Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Бютеу Эресейдеча МВД-ны ветеранларыны кюнюн Зеленчук бла Уруб районда белгиледиле. Къралыбызны башчысы Владимир Путинни буйругъун толтура, Чапаевское элде джылны устазы бла юретиучюсюню кюню ётдю. Республиканы Абу Ханифа атлы ислам институтунда Къуранны эм иги окъугъан студентлени арасында эришиуле болдула. Озгъан солуу кюнледе «Лента» атлы гипермаркетни аллында джазгъы ярмарка ётдю. Бизни республикадан Украинагъа бара тургъан спецоперациягъа къошулуб, националист аскерле бла уруш этген джашларыбызгъа Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид бла бирге Къарачай районну башчысы Къушетерланы Спартак, Къобан районну башчысы Семенланы Ахмат, Къарачай шахарны мэри Орусланы Марат да ары барыб, аскерчилени тургъан джерлеринде къарагъандыла. Биргелерине да джылы кийимле, аш-суу, дарман-дары элтгендиле. Джашлагъа туугъан джуртубуздан джылы салам берген къагъытланы, письмоланы бериб, къууандыргъандыла. Къарачай-Черкесиядан баргъан делегация аскерчи джашланы бюгюнлюкде бек керекли затларына уллу эс бёлгендиле. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид айтхандан, бизни республиканы 12 районундан, аны кибик шахарларындан джууукълары, тенглери джангы баргъан аскерчиле анда уруш этген джашла бла тюбеширге боллукъдула. Ары барыргъа деб къуралгъан делегация бла бирге гуманитар болушлукъ да джыйылыб, аскерчилени не кереклилерин да алыб барыб, къолларына берирге мадар боллукъду. Бютеу дунияны муслиманлары Рамазан айны аллындан башлаб ахырына дери ораза тутадыла. Тутхан оразалары къабыл болсун. Къарачай-Черкесияны муфтийи, Шимал Кавказны координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи ораза тутханланы барысын да джууукълашыб келген байрам бла алгъышлайды. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ма бу ораза ай бир да бир дженгил этиб кетиб къалады. Былай биринчи неме этсенг, бу къалай боллукъду деб, сагъыш этиб, неме этиб, былай къарыусуз адам а, ой, мен туталлыкъ тюлме деб, сора тутуб башласа, Аллаху Тагъала кюч-къарыу бериб, артына дери тутуб кетеди. Мында алай айтылыб турады, оразада, дейди, ким оразасын да тутуб, фитрин, фидиясын, зекятын да бериб, ол Аллаху Тагъала буюргъан затланы барын этиб турса, сора ол адамны джаннетден джангыз ёлюм айырыб турады, дейди. Ол заман, мында джашар заманынг. Ол да хар адамгъа тюрлю-тюрлю болады. Кимники узун болады, кимники къысха болады. Ма ол заман тыйыб турады, ансы ол джаннетли боллукъду деб турады. Аллаху Тагъала барыбызгъа да ма ол джаннетни буюрурча Аллаху насыб берсин. Кёб адамны неме этгенме, быйыл келиб, неме этелле, айталла. Тутуб турама, къоркъуб тура эдим, тутуб турама деб кёб адамдан эшитгенме да, Аллаху Тагъала кеси кюч-къарыу бериб тутуб, ма энди ахырына джетдик. Ма бу оразаны байрамы, бу аллай байрам. Ким, дейди, оразасын да тутуб, сора гъайытха келиб, гъайытны да къылса, дейди, аны санларын Аллаху Тагъала джаханим отха харам этер деб турады. Сора барыгъыздан да тилерим, гъайыт намазгъа келиб, гъайыт намазыгъызны да къылыб, алайдан аллында фитири, фидиясы барды. Фитири деб хар адам башындан ачха чыгъарыла. Ол 200 сомгъа санагъан эдик. А фидия уа туталмагъан адамгъа бир адамны ашатыб тойдурур чакълы бир деб. Аны да былай эм азын санагъаныкъда, ол да 200 бла джарым чыкъгъан эди. Ма аланы да чыгъарыб, бериб, ол садакъалагъа да апенди дуа этиб, Аллаху Тагъала аны къабыл этиб алырча Аллаху насыбын берсин. Барыбызгъа да тилерим, келир бу заманнга да Аллаху Тагъала къууанч бла сау-эсен джетерча Аллаху насыбын берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Черкес шахарда Абу Ханифа атлы ислам институтда Къуранны эм иги окъугъан студентлени арасында эришиу болду. Чотчаланы Ахмат да эришиуде болуб, аны къалай ётгенине къарагъанды. Къарачай-Черкесияда Абу Ханифа атлы ислам институтунда бюгюнлюкде ремонт ишле тохтаусуз барадыла. Сау болсунла анга болушханла. ачха бла да, материал бла да, башха не бар эсе да, керекли затланы келтирип турадыла адамла. Бюгюнлюкде аны мекямы ариу бет ала барады. Ичинде да окъуу класслагъа ремонт этиледи. Бюгюн а Ислам институтну ректору Батчаланы Мухаммад хаджи оразаны кёзюуюнде студентлени арасында Аллаху Тааланы келямы Къуранны азбар билирге излеген студентлени арасында конкурс къурагъанды. Анга биринчи курсха баргъанладан ёргеси къошулгъанды. Аланы окъугъанларына багъа бере Египетден келген араб устала, бютеу Къуранны азбар билген хафизле, устазла тынгылайдыла. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Мында къуру жашла болуп къалмай, къызла да бардыла. Ала да кеслерини билимлерин кёргюзедиле. Студентлени арасында ислам динни билирге талпымакълыкъ, аны бла бирге дин бла келген адетлени билирге тырмашадыла. Общежитияда бир да таба общежитиялары, комнаталары, нелери жарашып, абдез алгъан жерлери, нелери бир домакъ бир да тап жарашдырылгъанды. Оразаны заманында бары ораза туталла, бары эртденбла намазгъа бир кичиги къалмай, бары туруп намазгъа чабышып, алай этелле. Таравих намазлары болса да, таравих намазла бла бир кесек сабийле былай арыгъанчыкъла болуп туралла, ансы бир да активный сабийлелле. Сюйюп келгенлери, ну, ол кёрюнюп турады уже. Болумлары кёрюнюп турады. Хар бири просто адамны кёзю къарарча ма аллай сабийлелле. Аны болумуна, билимине кёзю къарарча да ма аллай сабийлелле. Жашчыкъла, хоу, эпенди да боллукъду, азанчы да боллукъду. Азан айтсала, просто азан айтханларын бир тюшюрюгюз. Алай ариу азан айталла. Кетеринг келмей, тынгылап тургъунг келеди. Ислам институтну ректору, халкъыбызны белгили уланы Батчаланы Мухаммад хаджи Къуран окъугъан жашланы, къызланы да кёллерин кёлтюре, бюгюнлюкде Египет къралдан келип, устазлыкъ этип тургъан жашлагъа да кесини жюрек ыразылыгъын билдире, умманы махтау къагъытлары бла саугъала берди. Иги окъугъан сохталаны халкъла арасы конкурслагъа жиберирге кереклисин да айтды. Былайдан чыкъгъан, билими болгъан, ишленмеги болгъан, адеби, намысы, эм да къайда болса да мамырлыкъны, сюйюмню, бир-бирини сыйын кёргенни, эм да чыныкъмакъ, бу адеп, намыс, ол затланы жюрютюрюк адам болуп чыкъгъаны керекди бизге. Адам адам болса, ол да эм керекли зат. Орун алгъанда тюлдю, адам болгъандан, Аллах айтса. Аллаху Таала муратларыбызгъа толу болмасын, Аллах кеси берсин. Афенди болуп ишлеймиди, ишлемеймиди? Ишлесе, миллетге хайыр болур. Ишлемесе да, миллет андан хайырланыр, бир соруу сорур, билимге юренир деген аллай муратда кюрешебиз. Аллах этген ыхласыбызны кеси къабыл этсин. Керти муслиман адам, муслиман деп кесини атын айтдыргъан, муслиман деп юлгю кёргюзтген, ол адамгъа дуниясында да, ахыратында да насыпды. Аллаху Таала айтады да, ол айтханды сизге муслиманла деп. Айтыргъа, ол муслиман деген атны Аллах къурагъан бизге. Сора ол атны жюрютген, ол уллу сыйды. Бусагъатда муслиманчылыкъны ичинде да тышындан къошулгъан керексиз тюшюннгенле, керексиз ангылагъан затла, сектала, затла кёпдюле. Сора ол затла да абындырмазча, аджашдырмазча, миллетни бир-бирине этмезча, Аллах айтса, былайдан къурагъан студентлерибиз да ол жанын ангылатырыкъла, Аллах айтса. Тюз исламны, бизни мазхабыбызны да къалай келген эсе, ол халда юретирге деп олду муратыбыз. Мындан чыкъса, акъылы да таза, саны да таза, сагъышы да таза, билими да таза болуп чыгъарча, Аллах насып берсин барысына. Ислам динни кирсизлигин сакълау бла аны студентлеге терен билдирирге уллу эс бёледиле институтда устазла. Мында окъугъан кёп миллетни келечилерини арасында шохлукъ, рахатлыкъ сакъланнганлай турады. Соцаланы Ахмат, Бердилени Расул, «Жангылыкъла». Зеленчук станцияда МВД-ны Зеленчук бла Уруп районларыны ветеран советини жыйылыуу болуп, кёп жылланы законну, жорукъну сакълау къуллукъда ишлеген милицияны, полицияны къуллукъчуларын байрам кюнлери бла алгъышлап, махтау къагъытла бердиле. Чотчаланы Ахмат, Зеленчук районундан. Къарачай-Черкесияны МВД-сыны Зеленчук бла Уруб районларыны ичинде кёб джылланы миллетни тынчлыгъын аманлыкъчыладан сакълай, атларын махтау бла айтдыргъан джашлагъа сый-махтау бердиле. Джыйылыугъа Зеленчук районуну башчысы Науменко Алексей, МВД-ны Зеленчук районунда тамадасыны орунбасары Силагузов Роман, Уруб районуну администрациясыны тамадасы Зайцев Михаил, Уруб районунда «Единая Россия» партияны секретары Боташланы Азрет-Али, Зеленчук районунда МВД-ны заместители Магулаланы Ислам, Къарачай-Черкесияны дин идарасыны къадысы Лайпанланы Муратбий, Зеленчук районунда спорт комплексде тамада-тренер болуб тургъан спортну устасы Хубийланы Ахмат келиб, МВД-ны ветеранларын джылы алгъышладыла, алагъа уллу саулукъ, эсенлик теджелле. Вы сделали очень большую работу, нужную работу для этих районов. Прежде всего, это говорит о чём? О том, что в этих районах у нас всегда, мы уверены и знаем, что у нас всегда будет спокойствие, стабильность. Всегда на вас рассчитываем. И сегодня мы рассчитываем на вас и уверены, что вы, если нужна будет ваша помощь, ваша поддержка, вы всегда откликнетесь. Поэтому с вашим днём! Пожелать вам здоровья, пожелать вам сил, пожелать вам побольше в вашей жизни позитива, радости. Мухаммад Билялович, вам, конечно, спасибо большое за вашу такую активную позицию, то, что у нас Совет ветеранов МВД работает вот на 100%, участвует во всех мероприятиях, во всех акциях. Эки районну да МВД-сыны ветеран советини тамадасы Батчаланы Билялны джашы Мухат бу ишле келгенли кёб джыл болады. Ол кесини ишин толу билген эмда ёсюб келген джаш тёлюню ата джуртларын сюерге, бирикмекликге, шохлукъгъа юретиу джанындан кёб тюрлю ишлени этеди. Къазауатны ветеранлары бла кёб джылланы къралыбызны закон, джорукъ сакълауда атларын махтау бла айтдырыб, къуллукълары бардыргъан адамла бла школлада сабийлеге тюбешиуле къураб, спорт эришиуле, турнирле къураб турады. Аны быллай ишине уллу багъа бере, кеси ислам дин ахлу болгъаны себебли, Къарачай-Черкесияны ислам дин идарасыны къадысы Лайпанланы Муратбий Хаджи Умманы медалын Батчаланы Мухатха берди. Мухатны биз да алгъышлайбыз, уллу саулукъ, эсенлик теджейбиз. Мухат Билаловични эртден таныйма, Ахмат, эртден таныйма. Бек джан аурутхан миллетине, джуртуна, джуртун сюйген, адамын сюйген, миллетин сюйген, аллай бир иги адамды. Кесин аямагъанлай, кече деб къарамай, кюн деб къарамагъанлай, ма миллетини джумушунда къайгъыргъанлай чабыб айланыб тургъан аллай бир адамды. Сабийле болсун, ма бу районда ненча школа бар эсе, Аллахды да билген, биринден къалмай барына джюрюген болур. Сабийле болсун, башха болсун, тохтамагъанлай кюрешиб тургъан бек огъурлу адамды, бек иги адамды. Бизни дин тамадабыз муфтий Исмаил хаджи кеси да таныгъан адам, билген адам. Сора быллай бир кюн ветеранланы къууанч кюнлери деб айтханымда, айтды, бар, деди, къыйынын джарыкъла, медалыбыз да, «За заслуги перед уммой» деб медалыбыз бар, билесиз, аны да такъ дегенин айтыб, буюруб джибергенди да, келиб, ма ол джумушну да, ариу джумушну тындырдыкъ. Аллаху Таала кеси мындан ары да джарыкъ бетлетиб, ма бу этген ишинде, атлагъан джумушунда аллында болургъа насыб Аллах кеси буюрсун Билал къарнашыбызгъа. Джыйылыугъа бу ишледе кёб джылланы ишлеген ветеран, бюгюнлюкде уа «Единая Россия» партияны Уруб районда секретары Боташланы Азрет-Али да келиб, бюгюнлюкде миллетлени арасында рахатлыкъны сакълаугъа уллу эс бёлюрге кереклисин айтды. Ветеранланы, къралда, кърал джумушда этгенлеге, полицияда ишлеген ветеранланы праздниклерине алгъышлайма аланы. Аллах муратларын берсин, юйлеринден, юйдегилеринден Аллах къууандырсын. Ма бу джумушну этиб айланнган джашха да, Билалны джашы Мухатха да Аллах саулукъ, эсенлик болсун. Энтда кёб джылны быллай къуллукъда ишлерге Аллах буюрсун. Мухат аллай адамды. Бюгюн поздравить этдик. Ишлеб кетгенлерин да, ишлегенлерин да, Аллах аланы да муратларын берсин. Тутхан ишлеринден Аллах къууандырсын. Къралыбызгъа да Аллах рахатлыкъ берсин. Кёб турмай, бола тургъан зат бошалыб, миллетибизге да, къралыбызгъа да бир рахатлыкъ келирге Аллах буюрсун. Батчаланы Мухат джылны ичинде ёсюб келген джаш тёлю бла школлада окъугъан сохтала бла къуру тюбешиуледен сора да Уллу Ата джурт къазауатына тау ауушлагъа баргъан джоллары бла джаш адамланы ары чыгъарады. Анда эсгертмелеге гокка хансла саладыла. Джигитлени эсгертмелерине гокка хансла саладыла, музейлеге элтеди. Аллах саулукъ берип, ёмюрлерин узакъ этсин ветеранларыбызны да, аланы юйлерин, юйдегилерин да, республикабызны да, къралыбызны да. Эм основной ишлерибизни бири военно-патриотический, духовно-нравственное и спортивное воспитанияды. Ма ол затла бла биз бюгюннге дери да кюрешип тургъанбыз. Кюрешип турабыз. Школлагъа барып, къайдам, немелеге, восхождениялагъа сабийле бла барып, ол затла бары неге этилелле? Биз къралыбызны сюймесек, миллетинги сюймесенг, историянгы билмесенг, къайдам, адеп, намыс деген ол барын, ол затла берилмесе, аны биз этерге керекбиз. Ол бизни борчубузду. Къуру ветеранланы борчлары тюлдю ол, ол къралны да борчуду, барыбызны да борчубузду ол. Ала къуру айтхандан сора да, биз анга кесибиз пример болургъа керекбиз. Пример болургъа керекбиз. Тюз джюрюрге керекбиз кесибиз. Чтобы адамгъа айтып, ма былай эт дер ючюн кесинг тюз болургъа керексе. Ол себепден бу джолгъа дери да, бу сагъатха дери да кюрешип тургъанбыз. Школлада, колледжледе, къайдам, ма алада. Энтда мындан ары да ол иш тохтарыкъ тюлдю. Барлыкъды. Батчаланы Билалны джашы Мухатны иши, джашауу да законну, джорукъну сакълауда ётюп барады. Сабийлени, ёсюп келген тёлюню ариу халиге юрете, патриотлукъгъа юретиу бла кюрешгенлей турады. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Къобан районну Чапаевский элини орта школунда Россия Федерацияны Президентини буйругъун джакълай, «Джылны устазы бла юретиучюсю» деген атны белгиледиле. Анда Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Быйыл Россияны Президентини буйругъу бла бютеу къралыбызда «Год педагога и наставника» этерге деп белгиленнгенди. Быллай ишни уллу магъанасы болгъанын билдире, шахарлада, элледе джыйылыула этип, кёп джылланы устаз болуп ишлеген, солургъа чыкъгъан ветеранланы чакъырып, ала бла тюбешиуле къурайдыла. Устазлыкъ ишден уллу сламлары болгъанлагъа сый бере Чапай атлы элни орта школунда уллу къууанч джыйылыу болду. Школчукъла къурап, сабийлени окъутуп башлагъан джылладан бери ишлеген устазланы саны азайгъанды. Алай болса да, 20-30 джылдан кёп ишлеген устазла алкъын бардыла. Аланы аллында Къобан районну администрациясыны окъуу бёлюмюню тамадасы Пухов Геннадий сёлешип, келгенлени алгъышлады. Эмда мындан ары юйде олтуруп турмай, келип школда джаш устазлагъа болушуп, сабийле бла тюбешиуле къурап, юретиу-ангылатыу ишни бардырыргъа чакъыргъанбыз, деди Геннадий Иванович. Бери келген устазланы арасында алгъыннгы директор, Россия Федерацияны халкъ окъууну айырмасы Теуналаны Юсюпню джашы Ислам джыйылгъанланы аллында джаш устазлагъа кесини сёзюн айтды. Да багъалы учителле, бюгюн ма алайгъа джыйылып сиз, эски ишлеп тургъан школугъузда, къайдам, ишлегенле да бары да келсе да боллукъ эди, келалмагъан да болады, ёлген да кёп, кесигиз кёрдюгюз. Биз сизге айтырыгъыбыз, эм игиси, эм игиси, ол тутхан сабийлеригизни сюйюгюз. Тутхан сабийлеригизни сюймесегиз да, уважать этигиз. Къыджырап сёлешмегиз. Особенно сабийге. Уллугъа боллукъду не айтыргъа да. Сабийге этмегиз аны. Сабий къоркъгъан этеди, сабий джыйырылгъан этеди. Сабий джукъ айталмай къалады, къоллары къалтырап даже. Дерт тутмагъыз никогда. Дерт тутуп ишлеген адам ол бир да аманды. Кесигизни, уа биринчи кесигизни саулугъугъузгъа. Экинчиси, ол адамгъа да ол иги тюлдю. Уа мен сизге тилеригим, бир-биригизни тутугъуз, бир-биригизни уважать этигиз. Къайдам, адамны иги кюню да болады, бир къыйын кюню да болады. Къарап, былай, бир-биригизге эс бёлюучю да болугъуз. Чапаев элни орта школуну директору, Россия Федерацияны махтаулу устазы Малсюгенлени Ачемез джыйылыугъа келген сынамлы устазлагъа бюсюреу къагъытла бла саугъала берди. Бюгюнлюкде республиканы ичинде бютеу школлада джыллары келген устазла да ишлейдиле. Тамада да алагъа: «Сиз солугъуз, солур заманыгъыз джетгенди, юйюгюзге барыгъыз», — деп да айтмайды. Не ючюн десенг, аланы уллу сынамларындан алгъан билимни багъасы да уллуду. «Год наставника» деген ол юретирге сабийни, иги джолгъа салыргъа, иги затха юретирге. Значит, бизни тилибизде, къарачай тилде ол алай деп ангыланады. Мындан ары да, къайдам, Бютеу учителле да къыйынларын аямай, кючлерин аямай кюрешедиле. Мен айтырым, бир ана да баласындан джыламасын, къыйналмасын, бир ата да. Къайдам, сабийле иги джол бла, тюз джол бла барсынла деб, барыбызны да кюрешгенибиз олду. Мени акъылыма келген бла, аллай аз иш хакъ бла ишлеб тургъанла керти да джуртларын да, миллетин да сюйген адамладыла. Окъусунла, билим алсынла, билими болса, любой джерде ишлеген этерик. Билими болса, окъугъан кесине иги. Кесине иги. Биринчи, не атасына, не анасына, не юйдегисине, не къайдам башхалай. Просто кесине иги джашауда, джашауунда билсе, иш табарыкъды, ишлерикди, къайдам, юйдегисин асрарыкъ, башарыкъ. Аланы хар бири да ёсюб келген тёлюге терен билим бериуде керти кюрешгендиле. Ма аллай устазланы барысына да минг-минг бюсюреу болсун дерибиз келеди. Бек уллу сейирлик джумуш болду. 25 адам элибизде бу школдан ишлеб кетиб, сагъатда пенсияда олтуруб тургъанла, школда ишлегенлени тышында барла да, аланы барысын чакъырыб, бир къауумлары келалмеген, келгенле да болдула. Алагъа разылыгъымы билдиреме, Аллах саулукъ берсин. Мындан ары да быллай къууанчлагъа джюрюрча Аллах ол кючню, ол себебни алагъа берсин. Къралны тамбласы аны баласыды, аны миллетиди. Сора къралыбыз да, миллетибиз да, сабийибиз къарыусуз болса, билимсиз болса, аны не тамбласы барды? Не этгенибиз да аны баджарайыкъ деб кюрешебиз. Сабийлеге билим берген, сабийлеге акъыл юретген, сабийлени адет-намыс юретген тамбла кюнюбюз, миллетибизни да, къралыбызны да иги болур деб. Аны себебли болгъан этген затыбыз да анга кёре. Чапа элни школуну устаз коллективи мындан ары къолундан келгенини чырт да аямайын балала бла ишлегенича ишлеб турлукъду, андан да бек кюреширге неме этерикбиз. Джыйылыуну ахырында школну сохталары эмда бу школну окъууун тауусуб чыкъгъан халкъыбызны белгили джырчы джашы Токъланы Мурат талай джырын джырлаб, келген адамланы кёзлерин ачды. Чотсаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе «Лента» атлы гипермаркетни аллында джазгъы ярмарка болду. Анда къаллай продукция, не зат битим сатылгъаныны юсюнден халкёчланы Зумрат хапар айтады. Быйыл джазгъы ярмаркагъа кёб адам келгенди. Сатыучу да, алыучу да кёбдю. Былайда адамла кеслери къоллары бла битдирген тахта кёгет, кёгет, малчылыкъны продукциясын, эт, сют, джау, бышлакъ, аны кибик башха затланы кёрюрге боллукъ эди. Адамла излеген затларын башха джерледен эсе 15-20 процентге учуз алыргъа мадар да барды бу джармалыкъда. Бу ярмаркала, ала, значит, миллетге джарайдыла. Былтыр да чыкъгъан эдик, быйыл да чыкъгъан, миллет да кёб, адамла да кёб, сатыучула да кёб. Кесигиз кёрюб турасыз, миллет да кёб, энди джыйыллыкъла. Былтыр да сыймакълыкъ адам кёб эди, быйыл да кёб боллукъду, Аллах буюрса. Миллетге джарайбыз деб билебиз. Миллетге джетиширча, сёз ючюн, багъасын келишдириб, миллет алырча этерге кюрешебиз. Миллетге джарарча. Республиканский ярмаркагъа биринчи келгенбиз. Болгъан ачхасы ма мында этилген, бары да джашлагъа, Украинада джашлагъа барлыкъдыла. Къызла хычынла биширелле, лепша этиб алыб келгендиле, плов исси алыб келгендиле, тюрлю-тюрлю татлы къантыла да алыб келгендиле къызла. Джазгъы ярмаркагъа къараб, эмда къонакълагъа тюбеб, эл мюлкню бюгюн кюннге болумуну хапарыны юсюнден Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлк министри Боташланы Анзор айтды. Ол билдиргенден, бу джармалыкъда уллу фермер хозяйстволаны тышында да кёб малчылыкъ, джерчилик бла кюрешген адамла къошулгъандыла. Я рад приветствовать в весенней сельскохозяйственной ярмарке всех вас. Отрадно видеть, что в ярмарке участвуют не только крупные сельхозтоваропроизводители, но и участвуют представители малого бизнеса, фермерские хозяйства, личные подсобные хозяйства. Они сегодня постарались представить весь ассортимент сельскохозяйственной продукции, производимой в Карачаево-Черкесской Республике, самой качественной, самой свежей, по цене ниже 10-15 процентов рыночных. Ярмарка джарыкъ байрам болуб ётдю. Адамла иги татымлы шхур, кёгет, эт, малчылыкъны продукциясын алгъанлары бла бирге заманларын зауукълу ётдюрдюле. Халкёчланы Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, джангылыкъладан сора «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериуюбюз боллукъду. Ингирде 16 сагъат да 30 минутда филология илмуланы кандидаты Сюйюнчланы Ханапийни 100 джыллыгъына аталыб этилген бериуге къараргъа чакъырабыз. 17 сагъат бла 9 минутда уа «Ата джуртха кертилик» деген бериуюбюзде Эресейни джигити Боташланы Къанаматны юсюнден барлыкъды сёз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазны джылы кюнлери тёгерекге айбат сала барадыла. Кюндюз орта тергеу бла 12-14 градус джылы, кечесинде 6-8 градус болады. Тау районлада алкъын сууукъду. Къарлы тауладан ургъан аяз кюнню джылыуун алыб, 10-12 градусха дери джетерикдиле. Кечелери уа сууукъду, 1-2 градусха дери тёбен тюшеди. Черкес шахарда бюгюн булутлуду, аз-аз джангурчукъ да джауарыкъды. Кюндюз 16-17 градус джылы болса да, кечеси 7-8 градус болуб, сууукъгъа тартады. Ыйыкъны ахырында джауунлу кюнле болгъаны себебли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.